J.R.R. Tolkien. Las aventuras de Tom Bombadil. Lefnui, Morton Kiril Ringlo, Gilrain Sernui y el Este nombre lo llevó una princesa de Gondor, de quien Aragorn afirmaba descender, por la línea del sur. También era el nombre de una hija de Elanor, la hija de Sam. Pero su nombre, si tenía alguna conexión con la rima, debía derivarse de ella. No pudo haber aparecido sin más en la cuaderna del oeste. Grindwall era una pequeña aldea en la orilla norte del Tornasauce. Estaba más allá de la cerca, y por tanto, vigilada y protegida por una valla que se extendía en el agua. Bredón era un villorrio situado en el margen entre el Tornasauce y la cerca alta. En el punto donde el río de la comarca se unía al Brandivino, existía un muelle de embarque desde donde un camino llevaba a Olla del Bajo, así como otro que llevaba a Juncalera. De hecho, probablemente le dieron su nombre, Esgamuno en la forma, que se añadió a los muchos que ya tenía, más antiguos. Y. El viejo Tom Bombadil era un alegre sujeto. De chaqueta azul brillante y botas amarillas. Llevaba en su alto sombrero una pluma de ala de cisne. Vivía bajo la colina, donde el tornasauce corría desde su fuente herbosa hasta la cañada. El viejo Tom en verano caminaba por los prados recogiendo ranúnculos, persiguiendo a las sombras, cosquilleando a las abejas que zumbaban entre las flores, sentándose junto al agua durante horas y horas. Allí su barba se balanceaba hasta tocar el agua. Llegó Valla de Oro, hija de la dama del río. Tiró del cabello colgante de Tom. Y él cayó revolcándose bajo los lirios de agua, resoplando y tragando agua. ¿Eh, Tom Bombadil? ¿A dónde vas? Dijo la hermosa Valla de Oro. Estás soplando burbujas, asustando a los peces aletados y a las pardas ratas de agua, espantando a los somormujos, anegando tu sombrero emplumado. Tráelo aquí de nuevo, hermosa doncella. Dijo Tom Bombadil. No me importa vadear. Ve abajo. Duerme de nuevo, donde los charcos son oscuros, lejos bajo las raíces de los sauces, pequeña dama de agua. De vuelta a casa de su madre en la profunda caverna nadó la joven valla de oro. Pero Tom no la siguió. Se sentó en nudosas raíces de sauce, bajo el sol, secando sus botas amarillas y su ensuciada pluma. Se despertó entonces el hombre sauce, empezó su canto, cantó y Tom se durmió pronto bajo las oscilantes ramas. En una hendidura lo atrapó con fuerza. Clack. Se cerró, y atrapó a Tom Bombadil, chaqueta, sombrero y pluma. Ja, Tom Bombadil. ¿En qué estabas pensando, husmeando en mi árbol, observando cómo bebo en mi profunda casa de madera, cosquilleándome con tu pluma, salpicándome cara como la lluvia? Déjame salir, viejo hombre sauce. Estoy bien tieso aquí, no son buena almohada tus raíces duras y torcidas. Bebe el agua del río. Vuelve a dormir de nuevo, como la hija del río. El hombre sauce lo dejó libre cuando oyó sus palabras. Cerró enseguida su casa de madera, refunfuñando y crujiendo, susurrando dentro de su árbol. Fuera de la cañada del sauce fue Tom caminando junto al tornasauce. Bajo los aleros del bosque se sentó mientras escuchaba. En las ramas, los pájaros sibilantes gorjeaban y silbaban. Las mariposas se estremecían y temblaban sobre su cabeza, hasta que llegaron nubes grises, y el sol se hundió. Tom se apresuró entonces. La lluvia empezó a caer, anillos circulares se esparcían en el fluyente río. Sopló un viento, las agitadas hojas dejaron caer frías gotas. El viejo Tom se deslizó en un acogedor agujero. Salió el tejón, con su nevada frente y sus oscuros ojos parpadeantes. En la colina excavaba con su mujer y sus muchos hijos. Por la chaqueta le agarraron, bajo tierra le arrastraron, le llevaron a sus túneles. Dentro de su casa secreta, se sentaron murmurando: ¿Eh, Tom Bombadil? ¿De dónde has salido revolcándote, quebrando la puerta? Los tejones te han atrapado. Nunca encontrarás el camino por el que has entrado. Ahora, viejo tejón, oyes lo que digo. Enséñame la salida ahora mismo. Debo salir a caminar. Llévame a tu puerta trasera, bajo las eglantinas. Luego limpia tus sucias zarpas, enjuaga tus narices llenas de tierra. Vuelve a dormir de nuevo en tu lecho de paja, como la bella valla de oro y el viejo hombre sauce. Entonces los tejones dijeron, Discúlpanos. Mostraron a Tom la salida de su espinoso jardín, volvieron y se ocultaron, agitándose y temblando, bloquearon sus puertas, cubriéndolas con tierra. La lluvia pasó. El cielo se aclaró, y en la noche de verano el viejo Tom Bombadil reía mientras volvía a casa, desatrancó su puerta de nuevo, y abrió una contraventana. En la cocina las polillas empezaron a revolotear. A través de la ventana Tom vio a las nacientes estrellas titilar, y a la delgada luna nueva descender hacia el oeste. La oscuridad cayó sobre la colina. Tom encendió una vela. Se oyeron crujidos en la escalera, giró el tirador de la puerta. ¡Uh, Tom Bombadil! Mira lo que te trae la noche. Estoy aquí, tras la puerta. Por fin te he atrapado. Olvidaste al tumulario del viejo montículo allá en la cima de la colina, en el círculo de piedras. Es libre de nuevo. Bajo tierra te llevará. Pobre Tom Bombadil, pálido y frío te tornará. Fuera. Cierra la puerta y no vuelvas nunca. Llévate tus centelleantes ojos, tu risa hueca. Vuelve al montículo herboso, en tu lecho de piedra tiende tu cabeza huesuda, como el viejo hombre sauce, como la joven valla de oro, y los tejones en su madriguera. Vuelve al oro enterrado y a la tristeza olvidada. Huyó el tumulario saltando por la ventana, a través del patio, sobre la tapia como una sombra barrida, lamentándose, volvió a la colina, al inclinado círculo de piedras, bajo el montículo solitario, agitando sus anillos de hueso. El viejo Tom Bombadil yació sobre su almohada más dulce que valla de oro, más tranquilo que el sauce, más abrigado que los tejones o que los tumularios. Durmió como un tronco, roncó como un fuelle. Se despertó con la luz de la mañana, silbó como un estornino, cantó: Ven, Derry dol, alegre dol, querida. Palmeó su abollado sombrero, botas, chaqueta y pluma. Abrió la ventana al clima soleado. El sabio viejo bombadil era un sujeto cauteloso. De chaqueta azul brillante y botas amarillas. Nadie atrapó nunca al viejo Tom en las colinas o en la cañada, andando por los senderos del bosque, o junto al tornasauce, o en los estanques de lirios, en un bote sobre el agua. Pero un día Tom fue y capturó a la hija del río, con su vestido verde, su suelto cabello, sentada en el juncal, cantando antiguas canciones de agua a los pájaros en los arbustos. La atrapó, la agarró velozmente. Las ratas de agua se escabulleron, las plantas silbaron, las garzas gritaron, y el corazón de ella se agitaba. Dijo Tom Bombadil: Aquí está mi hermosa doncella. Deberías venir a casa conmigo. La mesa está puesta. Crema amarilla, panal de miel, mantequilla y pan blanco. Rosas en la ventana y pájaros piando en los postigos. Deberías venir bajo la colina. No temas por tu madre en su profundo y herboso estanque. No hallarás un amante allí. El viejo Tom Bombadil tuvo una alegre boda, coronado de ranúnculos, sin pluma ni sombrero. Su esposa, con no me olvides y lirios como Guirnalda, estaba vestida de verde y plata. Él cantaba como un estornino, zumbaba como una abeja, tocaba el violín, abrazaba a su doncella del río por su delgada cintura. Las lámparas brillaban en su casa, y la cama era blanca. En la brillante luna de miel, los tejones llegaron con paso suave, bailaron bajo la colina, y el viejo hombre Sauce golpeó, golpeó el cristal de la ventana, mientras dormían en la cama, en la orilla junto a las cañas la dama del río suspiraba, oyendo al viejo tumulario gritar en su montículo. El viejo Tom Bombadil no prestó atención a las voces, golpes, crujidos, pies danzantes, ruidos nocturnos. Durmió hasta que el sol salió, y entonces, como un estornino, cantó: Hey, Ven de rigol, alegre querida! Sentado junto a la puerta, cortando ramas de sauce, mientras la hermosa valla de oro peinaba sus rubias trenzas. 2. Bombadil pasea en barca. El viejo año tornábase pardo. Soplaba el viento del oeste. Tom recogió una hoja de haya caída en el bosque. He aquí un hermoso día, traído por la brisa. ¿Por qué esperar al próximo año? Lo tomaré cuando me plazca. En este día compondré mi barca y viajaré a la aventura al oeste, por el delgado arroyo, siguiéndome capricho. Un pajarillo se sentaba en una ramita. Hola, Tom. Te he oído. Creo que sé, creo que sé, a dónde te llevará tu capricho. Debería ir, debería ir, y decirle a él dónde encontrarte. Nada de nombres, cuenta cuentos, o te desollaré y comeré, parloteando en todos los oídos asuntos que no te conciernen. Si cuentas al hombre sauce a dónde he ido, te quemaré, te asaré en un asador de sauce. Así acabará tu asechanza. El reyezuelo del sauce irguió la cola, cantó mientras se alejaba. Cógeme primero, cógeme primero. No hacen falta nombres. Me posaré en su más cercano oído. Escuchará el mensaje. Abajo con él, diré, mientras el sol se hunde deprisa, deprisa. Es hora de beber. Tom rió para sí. Entonces tal vez yo vaya allá. Podría ir por otros lugares, pero hoy bogaré hacia allá. Preparó los remos, reparó su bote. Lo sacó de una cala escondida a través de las cañas y los pálidos helechos, bajo inclinados alisos, luego bajó por el río, cantando. Tonto el hecho, fluye arroyo Tornasauce, por vados y corrientes. Eh. Tom Bombadil. ¿A dónde vas, montado en una cáscara de nuez, remando río abajo? Quizás al gran divino a lo largo del tornasauce. Tal vez amigos míos encenderán fuego para mí allá en fin de la cerca. Conozco allí a un pequeño pueblo, amable al final del día. Así que voy para allí. Háblame de mis parientes, tráeme sus noticias. Háblame de estanques profundos y escondites de peces. Nada de eso. Dijo Bombadil, solo estoy remando. Para ver cómo huele el agua, no voy errando. Acá. Ah, tom Gallito. Ocúpate de que tu cubo no zozobre. Busca troncos de sauce. Reiría viéndote tropezar. Habla menos, pescador azulado. Mantén tus amables deseos. Vuela lejos y arregla tus plumas con huesos de peces. Alegre Señor en tu rama, en casa un sucio sirviente que vive en desaseado hogar, aunque tu seno sea escarlata. He oído picos de pájaros pescadores balanceándose en el aire para mostrar cómo sopla el viento. Es el fin de la pesca. El martín pescador cerró el pico, guiñó el ojo, como cantando. Tom pasó bajo la rama. Flash. Se fue aleteando. Dejó caer una joya azul, una pluma, y Tom la atrapó. Centelleando en un rayo de sol. Pensó que era un buen regalo. La prendió en su alto sombrero, la vieja pluma arrojada. Ahora azul para Tom, pensó, un matiz duradero y feliz. Ondas se arremolinaban alrededor de su bote, vio temblar las burbujas. Tom golpeó con su remo, smack. A una sombra en el río. Ush. Tom Bombadil. Hace tiempo que no te veía. Te tornaste barquero, ¿eh? ¿Qué tal si te enfurezco? ¿Qué? Mira, señor Patillas, te llevaría río abajo, mis dedos en tu espalda harían temblar tu pellejo. Vaya, Tom Bombadil. Iré y le diré a mi madre. Llama a toda nuestra parentela, padre, hermana, hermano. Tom se ha vuelto loco, como una negreta con patas de madera. Palea por el tornasauce, una vieja cuba que nada entre dos aguas te mandaré a los tumularios. Te curtirán. Y con anillos dorados te ahogarán. Si tu madre te viera a su hijo no conociera, a menos que viese tus patillas. No, no fastidies al viejo Tom, hasta que seas más avispado. ¡Wosh! Dijo la nutría, rociando agua del río sobre el sombrero de Tom. E hizo balancear la barca, se sumergió bajo ella, y apareció en la orilla, hasta que la alegre canción de Tom dejó de oírse. El viejo cisne de la isla élfica pasó cerca de él, orgullosamente, miró a Tom duramente, le bufó estruendosamente. Tom rió. Tú, viejo cisne, ¿echas en falta tu pluma? Dame una nueva. La vieja se la llevó el tiempo. Si me hablases con dulzura, te apreciaría mucho. Largo cuello y garganta muda, y aún así un soberbio bromista. Si un día el rey retorna, tu orgullo reventará, marcará tu pico amarillo, y menguará tu señorío. El viejo cisne extendió sus alas, siseó, y nadó más rápido. Moviéndose en su estela, Tom remó tras él. Tom llegó a la presa de mimbre. Precipitándose río abajo, espumando en torno al cance, burbujeando y salpicando. Lanzó a Tom sobre las piedras como caído del cielo, disparado como el corcho de una botella, hacia la villa de Grindwell. ¡Eh! Aquí está el hombre de madera Tom, con su barba puesta. Rió la pequeña gente de fin de la cerca y verredón. Cuidado, Tom. Te dispararemos con nuestros arcos y flechas. Cruza el gran divino con barquichuela o transbordador. ¡Uf! Pequeños regordetes. No os las prometáis tan felices. He visto hobbits cavando agujeros para ocultarse, espantados si un chivo o un tejón los veía, asustados de los rayos de luna, esquivando sus propias sombras. Llamaré a los orcos. Eso os hará correr. Puedes llamarlos, hombre de madera tom. O puedes hablar con tu barba. Tres flechas en tu sombrero. No te tenemos miedo. ¿A dónde vas ahora? Si buscas cerveza, los barriles de Bredón no son lo bastante profundos para remojarte. Por el gran divino iría, a los lindes de la comarca, pero muy veloz para mi barquichuela el río fluye ahora. Bendeciría a la pequeña gente que me acogiera en sus barcas, les desearía dulces tardes y muchas mañanas felices. Rojo fluía el gran divino, en llamas el río estaba encendido, mientras el sol se hundía más allá de la comarca y en gris menguaba. Marjala estaba vacía. Nadie había allí para saludarle. Silenciosa estaba la orilla. Dijo Tom. Un alegre encuentro. Tom recorrió el camino, y la luz disminuía. Brillantes lámparas centelleaban delante. Oyó una voz que llamaba. ¡He ¡Eh ahí! Los ponies se detuvieron, las ruedas dejaron de girar. Tom siguió afanándose, no miró atrás. Oy. ¡Oh, ¡Mendigo que marchas en marjala! ¿Qué asuntos te traen aquí, con tu sombrero prendido de flechas? ¿Alguien te dio aviso, te sorprendió en tu disimulo? Ven aquí. Dime ya lo que estás buscando. Cerveza de la comarca, lo juraría, aunque no tienes un penique. La guardaré bajo llave tras las puertas, y no tendrás ninguna. Bueno, bueno, pies barrosos. De quien ha llegado tarde a la reunión, allá en los márgenes, es un áspero saludo. Tú, viejo granjero, tan gordo que no puedes caminar sin jadear, que arrastras tu carga como un talego, deberías ser más amable. Ahorrador sagaz, Cuba con piernas. Un mendigo no puede escoger, te mandaría ir, y tú saldrías perdiendo. Vamos, Magot, ayúdame. Un pichel me debes. Incluso en la luz del crepúsculo, un viejo amigo debería conocerme. Partieron de allí riendo, no hicieron alto en Juncalera, aunque la posada estaba abierta y podían oler la malta. Tomaron el camino de Magot, traqueteando y chocando, tomen la carreta del granjero bailando y saltando. Las estrellas brillaron en la granja de Magot, y la casa estaba iluminada. Ardía el fuego en la cocina para recibir a los viajeros nocturnos. Los hijos de Magot saludaron en la puerta, sus hijas hicieron reverencias, su esposa trajo picheles para aquellos que debían estar sedientos. Canciones hubo y alegres cuentos, cenaron y bailaron. El buen Magot hacía cabriolas con su cinturón, Tom tocaba la gaita, cuando no bebía a grandes tragos, las hijas bailaron el salto del anillo, la buena esposa reía. Cuando los demás fueron a la cama de Eno, el hecho plumas, cerca del hogar juntaron sus cabezas, el viejo Tom y pies barrosos, hablando de las estaciones de las quebradas a las colinas de la torre, de caminatas y cabalgatas, de trigo y maíz, de siembra y cosecha, extraños cuentos de bre. Y hablaron de la herrería, el molino, y de regateos. De rumores en árboles susurrantes, del viento del sur en los pinos, de vigías en el vado, de sombras en las fronteras. El viejo magot se durmió por fin en una silla junto a los rescoldos. Al albatón se había ido. Como los sueños que uno recuerda a medias, unos alegres, otros tristes, y otros de alerta oculta. Nadie oyó abrir la puerta. Un chaparrón de lluvia en la mañana borró sus pisadas, no dejó rastro en Marjalá, en fin de la cerca no se oyeron canciones ni sonido de pesados pasos. Tres días yació su barca junto a la cerca de Gringuay y una mañana se fue de vuelta al Tornasauce. Las nutrias, decían los hobbits, vinieron de noche y la desataron, la arrastraron más allá de la presa y río arriba la empujaron. De la isla élfica un viejo cisne vino navegando, con una vela junto al pico y en el agua estelas dejando, avanzando orgullosamente. Nutrias nadaban a su alrededor guiándolo por las torcidas raíces del viejo hombre sauce. El rey pescador colgaba en su rama, el abadejo cantaba junto a los remos, felizmente llevaban el bote de vuelta a casa. Llegaron finalmente al arroyo de Tom. Una nutria dijo: Silvata ahora. ¿Qué es de una negreta sin sus patas, o de un pez sin sus aletas? Oh, pálido y tonto arroyo del sauce. Los remos dejaron atrás. Largo tiempo esperaron en Grindualla que Tom viniera a encontrarlos. Y. Vida errante. Había una vez un alegre viajero, un mensajero, un marinero. Construyó una dorada góndola para aventurarse y la cargó de amarillas naranjas y de gachas para su sustento. La perfumó con mejorana y cardamomo y lavanda. Llamó a los vientos de Argos para que le transportaran con carga y todo a través de los 17 ríos que se interponían en su camino para retrasarle. Desembarcó solitario donde los guijarros de piedra, en el corriente río Derwylin, fluyen felizmente para siempre. Viajó entonces a través de tierras de prados hasta la tierra de las sombras, que yace tristemente, y bajo la colina y sobre la colina fue bogando por la tediosa ruta. Se sentó y cantó una melodía, demorando su vida errante. Pidió a una bella mariposa que aleteaba cerca que se casara con él. Ella le despreció y se burló de él, se rió de él sin piedad. Tanto tiempo había él estudiado magia y hechicería y herrería. Trenzó un tejido delgado como el aire para cazarla. Para seguirla se hizo alas de piel de escarabajo y alas emplumadas de golondrina. La atrapó en su aturdimiento con hilos de telas de araña. Construyó para ella dulces pabellones de lilas, y una cama nupcial de flores y abrojos. Para acurrucarse en ella y descansar. Y de telas de seda de membranoso blanco y luz de plata la vistió. Ensartó gemas en collares, pero imprudentemente ella los derrochó y dio en amargas disputas. Entonces pesarosamente él se alejó, y allí la dejó, marchitándose, mientras él se iba tiritando. Con tiempo ventoso tras él huyó con alas de golondrina. Dejó atrás los archipiélagos donde crecen amarillas las margaritas, donde existen incontables fuentes de plata y las montañas son del oro de las hadas. Contempló la guerra y el pillaje asolando más allá del mar y vagó por Belmarie y Tellamie y Fantasie. Se hizo casco y escudo de coral y de marfil, de esmeralda hizo una espada, y terrible fue su rivalidad con caballeros élficos de Aerie y Faerie, con paladines que, con cabellos dorados y ojos brillantes, vinieron cabalgando y le desafiaron. De cristal era su cota de malla, su vaina, de Calcedonia. Guarnecida de plata en plenilunio, su lanza estaba trabajada en ébano. Sus jabalinas eran de malaquita y estalactita, las blandió, se enfrentó a las libélulas de Paradise, y las venció. Combatió a los Tumbledors, a los Humerorns y a las Oneibes, y conquistó el peine dorado. Y volviendo a casa, por mares soleados en un buque de hojas y gasas con una flor por dosel, se sentó y cantó, y acicaló y pulió su panoplia. Se demoró por un tiempo en pequeñas islas que yacían solitarias, y encontró allí poca hierba, aunque alta. Así que al final fue el único camino que tomó, y volvió, y regresó a casa con el peine dorado, su mensaje llegó a ser recordado, y también su recado. En su alegría y su embeleso los había olvidado, errando y viajando, como un vagabundo. De modo que ahora debe partir de nuevo y de nuevo empezar su góndola, para siempre un mensajero, un viajero demorado, errante como una pluma, un marinero guiado por el viento. Cuarto. La princesa Mee. La pequeña princesa Mee era adorable, como se cuenta en la canción élfica. Tenía perlas en el pelo bellamente enhebradas. De hilo de araña y oro estaba hecho su pañuelo, y un cordoncillo de estrellas de plata en su cuello. De luz de alevilla y blanco de luna estaba tejida su chaqueta, y en su manto ceñía un cinturón cosido con rocío diamantino. Caminaba de día bajo un manto gris y una capucha de azul nuboso. Pero iba de noche envuelta en un brillo resplandeciente bajo el cielo estrellado, y sus frágiles zapatillas de malla de pescado relampagueaban cuando pasaba hacia el estanque donde danzaba, y en un tranquilo espejo de aguas quietas jugaba. Como niebla luminosa en un vuelo arremolinado un destello como cristal surgía donde sus pies de alas de plata golpeaban el suelo. Miró a lo alto al cielo sin techo y miró a la orilla sombría. Entonces se dio la vuelta e inclinó los ojos y vio debajo de ella una princesa Shee tan bella como me. Bailaban pie con pie. Shee era tan clara como me y tan brillante. Pero Shee estaba extrañamente colgada boca abajo, coronada de estrellas en un pozo sin fondo. Sus ojos centelleantes con gran sorpresa miraban a los ojos de me. Una cosa maravillosa el danzar cabeza abajo sobre un mar estrellado. Solo sus pies podrían encontrarse, porque dónde están los caminos para hallar una tierra donde ellas no estén de pie sino colgadas del cielo nadie podría decirlo o aprenderlo de hechizo alguno en todo el saber élfico. De modo que ella sola una elfa solitaria bailando como antes con perlas en el cabello y un hermoso manto y frágiles zapatillas y malla de peces iba me con malla de peces y frágiles zapatillas y un hermoso manto, y con perlas en el cabello y baché. Quinto. El hombre de la luna se quedó hasta muy tarde. Hay una posada, una vieja y alegre posada al pie de una vieja colina gris, y allí preparan una cerveza tan oscura que el hombre de la luna bajó a beberla una noche. El palafrenero tiene un gato borracho que toca un violín de cinco cuerdas. Y mueve el arco arriba y abajo, arriba chirriando, abajo ronroneando y serruchando en el medio. El posalero tiene un perrito que es muy aficionado a las bromas. Y cuando hay alegría entre los huéspedes, levanta una oreja a todos los chistes y se muere de risa. Ellos tienen también una vaca cornuda, orgullosa como una reina. Pero la música la trastorna como la cerveza, y mueve la cola empenachada y baila en la hierba. Y yo, oh, las pilas de fuentes de plata y el cajón de cucharas de plata. Hay un par especial de domingo, y a estas las puren con mucho cuidado las tardes de los sábados. El hombre de la luna bebía largamente y el gato se puso a llorar. La fuente y la cuchara bailaban en la mesa, la vaca brincaba locamente en el jardín y el perrito se mordía la cola. El hombre de la luna tomó otra copa y luego rodó bajo la silla y allí durmió y soñó con cerveza, hasta que palidecieron las estrellas y el alba estuvo en el aire. El palafrenero le dijo al gato ebrio: Los caballos blancos de la luna relinchan y tascan los frenos de plata, pero el amo ha perdido la cabeza y el sol saldrá pronto. Así que el gato tocó en el violín una giga giga que hubiera despertado a los muertos, chillando, serruchando y apresurando la tonada, mientras el posalero sacudía al hombre de la luna. Son las tres pasadas. Dijo. Llevaron al hombre rogando colina arriba y lo arrojaron de vuelta a la luna, mientras sus caballos galopaban de espaldas y la vaca cabriolaba como un ciervo y la fuente se iba con la cuchara. Más rápido el violín tocaba la giga giga. El perro comenzó a rugir, la vaca y los caballos estaban patas arriba. Los huéspedes saltaron de la cama y bailaron en el piso. Con un pum y un pim estallaron las cuerdas del violín. La vaca saltó por encima de la luna, y el perrito rió al ver tanta alegría, y la fuente del sábado se escapó corriendo con la cuchara del domingo. La luna redonda rodó tras la colina, mientras el sol levantaba la cabeza. No podía creer a sus ojos de fuego porque, aunque era de día, para su sorpresa todos habían vuelto a la cama. Sexto. El hombre de la luna bajó demasiado pronto. El hombre de la luna tenía zapatos plateados y barba de hebras plateadas. Coronado de ópalos y con perlas sujetas a su cinturón, envuelto en su manto gris, caminó un día a través de un suelo resplandeciente y secretamente, con una llave de cristal, abrió una puerta de marfil. Por una afiligranada escala de telaraña centelleante bajó de prisa, y finalmente fue feliz de verse libre, lanzado a una loca aventura. Había perdido el gusto por los blancos diamantes. Estaba cansado de su minarete de alta piedra que se elevaba solitario en el montañoso paisaje lunar. Hubiera enfrentado cualquier peligro por el rubí y el berilo para adornar su pálido atuendo, por nuevas diademas de gemas lustrosas, esmeraldas y zafiros. Estaba solo además, sin nada que hacer, sino mirar abajo al mundo dorado o tratar de oír la melodía distante que pasaba junto a él como un alegre remolino. En el plenilunio de su luna de plata, su corazón había anhelado el fuego, no las límpidas luces de los pálidos selénitas. Porque rojo era su deseo, por purpúreos resplandores de rosa y carmesí, por una llama de ardiente lengua, por cielos escarlata en un rápido amanecer cuando un tempestuoso día aún es joven. Vio mares azulados, y los matices vivientes de verdes bosques y marjales. Y añoraba la alegría de la tierra populosa y la sanguínea corriente de los hombres. Codiciaba el canto, y la risa duradera, y las viandas calientes, y el vino, pues comía pasteles perlados de ligeros copos de nieve y bebía luz de luna. Le cosquillaron los pies, al pensar en la carne, en el ponche y en el guiso con pimienta. Y resbaló sin darse cuenta en su escalera inclinada, y como un meteoro, una estrella fugaz, en Yule una noche cayó titilando desde su escalera, para darse un espumoso baño en la bahía ventosa de Bel. Empezó a pensar, temiendo derretirse y hundirse, qué hacer en la luna, cuando el bote de un pescador lo encontró flotando a lo lejos para asombro de la tripulación. Lo atraparon en su red, todo mojado y brillante con un resplandor fosforescente de blancos azulados y luces de ópalo y un delicado líquido verde. Contra su deseo, con el pescado de la mañana lo mandaron a tierra. Es mejor que alquiles cama en una hostería, dijeron. La ciudad está muy cerca. Solo el tañido de una lenta campana en la alta torre del mar anunció las nuevas de su lunático crucero ahora tan inapropiada. No se encendieron fuegos, no hubo desayunos, y la mañana fue fría y húmeda. Había cenizas en lugar de fuego, y fango en lugar de hierba, y una lámpara en lugar del sol en una oscura callejuela. No encontró a nadie, ninguna voz se alzaba en canción. En cambio había ronquidos, ya que todos estaban en la cama y aún habían de dormir largo tiempo. Golpeó las puertas cerradas mientras pasaba, y gritó y llamó en vano, hasta que llegó a una posada con luz en su interior, y golpeó el cristal de la ventana. Un soñoliento cocinero echó una áspera mirada, y dijo ¿qué es lo que quieres? Quiero fuego, y oro, y canciones antiguas, y el rojo vino fluyendo libremente. No los conseguirás aquí, dijo el cocinero mirando de reojo, pero puedes entrar. Carezco de plata y de seda con que cubrir mi espalda, pero tal vez te pueda alojar. Un regalo de plata para levantar el cerrojo, una perla para cruzar la puerta. Un asiento junto al cocinero cerca del fuego, le costó veinte más. Por hambre o sed nada se llevó a la boca hasta que hubo dado todo cuanto llevaba. Y todo lo que obtuvo en una olla de barro rota y sucia de humo fueron gachas frías de dos días que comió con una cuchara de madera. Para el budín de yule con ciruelas, pobre infeliz, había llegado demasiado pronto. Un huésped incauto en una búsqueda lunática desde las montañas de la luna. Séptimo. El troll de piedra. El troy estaba sentado en su asiento de piedra mordiendo y masticando un viejo hueso desnudo. Había estado royéndolo durante muchos años, pues la carne era difícil de encontrar. Vivía solo en una caverna de las colinas, y la carne era difícil de encontrar. Llegó Tom Calzado con grandes botas. Le dijo al troll. ¿Qué es eso, por favor? Pues se parece a la tibia de mi tío Tim, que debería yacer en el cementerio. ¿Cementerio? Saumedio. Hace ya muchos años que Tim se nos ha ido, y creí que aún yacía en el cementerio. Compañero, dijo el troll, es un hueso robado. Pero, ¿de qué sirve un hueso en un agujero? Tu tío estaba muerto como un lingote de plomo, mucho antes de que yo encontrara esta tibia. Tibia. Alivia. Puede darle una parte a un pobre viejo Troll. Pues él no necesita esta tibia. Dijo Tom. No entiendo por qué las gentes como tú han de servirse libremente la canilla o la tibia de mi tío. Así que pásame ese viejo hueso. Hueso. Rehueso. Aunque esté muerto, aún le pertenece. Pásame entonces ese viejo hueso. Un poco más, dijo el troll sonriendo, y a ti también te comeré y te roeré las tibias. Un bocado de carne fresca me caerá bien. Te clavaré los dientes ahora mismo. Mismo. Sismo. Estoy cansado de roer viejos huesos y cueros. Tengo ganas de comerte ahora mismo. Pensando ya que se había asegurado la cena, descubrió que no tenía nada en las manos, pues Tom se había deslizado por detrás lanzándole un puntapié como buena lección. Lección. Cocción. Un puntapié en las asentaderas, pensó Tom, será el modo de darle una lección. Pero más duros que la piedra son la carne y el hueso de un troll que está sentado a solas en la loma. Tanto valdría patear la raíz de la montaña, pues las asentaderas de un troll son insensibles, insensibles, inservibles. El viejo troll rió oyendo que Tom gruñía y supo que su pie era sensible. Tom regresó a su casa arrastrando la pierna, y su pie quedó estropeado mucho tiempo, pero al troll no le importa y está siempre allí, con el hueso que le birló al propietario. Propietario. Recetario. Las asentaderas del troll son aún las mismas, y también el hueso que le birló al propietario. Octavo. Perry el guiños. El troll solitario sentado en una piedra, cantaba una canción triste. ¿Por qué, oh, por qué tengo que vivir solo en las colinas de allá lejos? Los míos se fueron, no puedo llamarlos y ya no piensan en mí. Solo me han dejado, el último de todos, de la cima de los vientos al mar. No robo oro, no bebo cerveza, no como clase alguna de carne. Pero la gente atemorizada cierra sus puertas, en cuanto oye mis pasos. Oh, como desearía que fueran más amables, y mis manos no tan crudas. Sin embargo, mi corazón es blando, mi sonrisa es dulce, y no soy mal cocinero. Vamos, vamos pensó esto no puede ser debo partir y encontrar un amigo caminando sin prisa recorreré la comarca de punta a punta así que partió y caminó toda la noche con los pies envueltos en botas de piel llegó a del agua con la luz de la mañana cuando las gentes empezaban a ponerse en movimiento miró a su alrededor y a quien halló sino a la anciana señora bunce con cesta y sombrilla andando por la calle y sonrió y se detuvo para llamarla buenos días madame que tenga un buen día Espero que se encuentre bien. Pero ella arrojó la sombrilla y la cesta y lanzó un espantoso grito. El viejo Pot, el alcalde, paseaba por allí cerca. Cuando oyó aquel terrible sonido, del miedo se tornó púrpura y rosado, y se puso a cavar bajo tierra. El troll solitario se sintió herido y triste. No se vaya. Dijo alegremente, pero la vieja señora Bunce corrió a casa como enloquecida y se escondió bajo la cama. El troll llegó a la plaza del mercado y atisbó por sobre los puestos. Las ovejas tornáronse salvajes al ver su cara y los gansos volaron por encima de las tapias. El viejo granjero derramó su cerveza, Bill el carnicero arrojó su cuchillo, y su perro Grip hizo girar su cola y corrió para salvar la vida. El viejo troll se sentó tristemente y lloró junto a la puerta de las celdas, y Perry el guiño se acercó a él y le dio una palmadita en la espalda. Oh, ¿por qué lloras, bulto grandullón? Estás mejor fuera que dentro. Dio al Troy un golpe amigable, y rió al verle sonreír. Oh, Perry el guiños, muchacho, gritó, ven, tú eres la persona indicada. Si estás deseando dar una vuelta te llevaré a casa para tomar el té. Él saltó sobre su espalda y se agarró con fuerza, y dijo adelante. Y guiños tuvo una fiesta aquella noche, y se sentó en la rodilla de viejo Troy. Hubo pastas de té, y tostadas con mantequilla, y jamón, y crema, y pastel, y Guiño se esforzó para ser el que más comiera, aunque todos sus botones se rompieran. La olla cantó, el fuego ardía, la marmita era grande y marrón, y Guiño trató de beber mucho té, aunque se ahogara. Cuando rellenos y tiesos estuvieron la chaqueta y la piel, permanecieron sin hablar, hasta que el viejo troll dijo. Ahora empezaré a enseñarte el arte del panadero, la hechura de maravilloso pan relleno, de tortas ligeras y pardas. Y entonces podrás dormir en un lecho de plumas con almohadas de pluma de guro. Joven niños, ¿dónde has estado? Dijeron ellos. He estado en un té indecente, y me siento hinchado, porque he comido pan relleno, dijo él. Pero en qué lugar de la comarca, muchacho, ¿ha ocurrido eso? ¿O ha sido fuera, en bre? Dijeron ellos. Pero niños contestó simplemente. No voy a decirlo. Yo sé dónde, dijo ya que el curioso, he observado cómo cabalgaba. Fue sobre la espalda del viejo troll a las colinas de allá lejos. Entonces todo el mundo fue voluntariamente, en pony, en carruaje o en un jamelgo, hasta que llegaron a una casa en la colina y vieron una humeante chimenea. Golpearon la puerta del viejo Troy. Cocina para nosotros un delicioso pastel relleno, por favor, o dos o más. Cocínalo. Dijeron, cocínalo. Idos a casa, idos a casa. Dijo el viejo troll, yo no os he invitado. Solo los jueves cocino mi pan, y solo para unos pocos. Idos a casa, idos a casa. Aquí hay un error. Mi casa es demasiado pequeña. No tengo pastas, ni crema, ni pasteles. Guiños se lo ha comido todo. Tú, Jack, y yo y el viejo Bunce y Pot, no quiero ver a nadie más. Largaos. Largaos todos. Guiños es mi tipo favorito. Perry el guiño se engordó muchísimo por comer pasteles rellenos, su faja se rompió, y nunca más un sombrero pudo ponerse en la cabeza. Porque cada jueves iba a tomar el té, y se sentaba en el suelo de la cocina, y más pequeño el troll parecía. A medida que él crecía y crecía. Guiños llegó a ser un gran panadero, como aún dice la canción. Desde el mar Abre llegó la fama de su pan corto y largo. Pero no era tan bueno como el pastel relleno. No tenía tan rica mantequilla, como cada jueves el viejo troll ofrecía para el té de Perry el guiños. Noveno. Los labios maulladores. Las sombras donde moran los labios maulladores son negras y húmedas como la tinta, y lenta y suavemente hacen sonar su campana, mientras te hundes en el limo. Te hundes en el barro, tú que te atreves a llamar a su puerta, mientras las gárgolas sonrientes observan y fluyen aguas venenosas. Junto a la corrompida ribera del río lloran los sauces colgantes y los grajos se yerguen siniestramente graznando en sueños. Más allá de las montañas de Merlock, tras un largo y fatigoso camino, en un valle mohoso donde los árboles son grises, junto a un estanque de orillas oscuras sin viento ni mareas, sin sol y sin luna, se esconden los labios maulladores. Las cavernas donde los labios maulladores se reúnen son profundas, húmedas y frías iluminadas con una enfermiza vela, y allí es donde cuentan su oro. Sus paredes son húmedas, sus techos gotean. Sus pies sobre el suelo se mueven suavemente con un flip-flap, mientras se deslizan hacia la puerta. Se asoman fuera astutamente. Con un crack sus sensibles dedos crujen, y cuando han terminado, tus huesos se llevan en un saco. Más allá de las montañas Merloc, tras un largo y solitario camino, a través de las sombras de las arañas y del pantano de Tode, y a través del bosque de árboles colgantes y la maleza del patíbulo, vas a buscar a los labios maulladores, y ellos te comerán. Décimo. El olifante. Gris como un ratón, grande como una casa, la nariz de serpiente, hago temblar la tierra cuando piso la hierba. Los árboles se quiebran a mi paso. Con cuernos en la boca camino por el sur, moviendo mis grandes orejas. Desde años 50 marcho de un lado a otro, y ni para morir en la tierra me acuesto. Yo soy el olifante, el más grande de todos, viejo, alto y enorme. Si alguna vez me ves, no podrás olvidarme. Y si nunca me encuentras no creerás que existo. Pero soy el viejo olifante, y nunca miento. 11. Fastitocalón. Mirad, ahí está Fastitocalón. Una buena isla en la que desembarcar, aunque algo desolada. Vamos, dejad el mar. Y corramos, o bailemos, o tumbémonos al sol. Ved cómo las gaviotas se sientan ahí. Tened cuidado. Las gaviotas no se hunden. Allí se sientan, se pagonean y se acicalan. Su papel es dar el aviso, si alguien se atreve a instalarse en esa isla, o a buscar solo por un instante alivio para una enfermedad, o para la humedad, o tal vez hervir una olla. Ah, gente imprudente, aquellos que desembarcan sobre él. Y preparan un pequeño fuego y tal vez ansían un té. Quizás su concha es gruesa, parece dormir. Pero él es veloz, y ahora flota en el mar, engañosamente. Y cuando él oye sus pies que golpean, o nota tenuemente el súbito calor, con una sonrisa, se sumerge, y dándose la vuelta prestamente los arroja fuera y se ahogan en lo más profundo, y pierden sus tontas vidas para su sorpresa. Sed prudentes. Hay muchos monstruos en el mar, pero ninguno tan peligroso como él, el viejo fastito Fastitocalón, cuya progenie poderosa ya se ha ido, el último de los antiguos peces tortuga. De modo que si deseáis salvar vuestra vida, entonces os advierto. Prestad atención al saber de los antiguos navegantes, no pongáis pie en orillas desconocidas. O mejor aún, cumplid vuestros días en la Tierra Media en paz y regocijo. 12. Gato el gato gordo en el felpudo parece soñar con hermosos ratones suficientes para él, o con crema. Pero él, tal vez, camina libremente con pensamientos ligeros, orgulloso, donde rugió alto o luchó su parentela, delgada y madra, o donde en cuevas profundas en el este se dio banquetes con bestias y con hombres tiernos. El león gigante con una garra de hierro en su zarpa, y grandes y crueles dientes en la ensangrentada mandíbula. El leopardo, cubierto de oscuras estrellas, de pies veloces, a menudo con suavidades de lo alto salta sobre su comida donde los bosques se entreven en la oscuridad. Lejos están ahora, fieros y libres, y domesticado está él. Pero el gato gordo en el felpudo retenido como mascota, no los olvida. 13. La novia de la sombra. Había un hombre que vivía solo, mientras pasaban el día y la noche se sentaba tan quieto como una piedra esculpida, y no arrojaba ninguna sombra. Los búhos blancos se posaban sobre su cabeza bajo la luna de invierno. Se frotaban los picos y lo creían muerto bajo las estrellas de junio. Llegó una dama vestida de gris brillando en el crepúsculo. Permaneció quieta un instante, con flores entrelazadas en su pelo. Él despertó como surgido de la piedra y rompióse el hechizo que lo retenía. La abrazó de prisa, ambos de carne y hueso, y ella arremolinó su sombra alrededor de él. Ella no anda más por sus caminos con sol, luna o estrellas. Mora abajo, donde no existe día ni noche alguna. Pero una vez al año, cuando bostezan las cavernas y despiertan las cosas ocultas, bailan juntos hasta el amanecer y no proyectan más que una sombra. 14. El tesoro. Cuando la luna era nueva y el sol joven de plata y oro cantaban los dioses, derramaban plata en la verde hierba, y llenaban las blancas aguas con oro. Antes de que se excavara el abismo o se abriera el infierno, antes de que fueran criados los enanos o nacieran los dragones, existían los elfos de antaño, y poderosos hechizos bajo verdes colinas y huecos valles cantaban mientras forjaban muchos objetos hermosos, y las brillantes coronas de los reyes élficos. Pero su destino les alcanzó, y su canción declinó, golpeados por el hierro y encadenados por el acero. Su avaricia no cantaba, ni sus bocas sonreían, apilaron su riqueza en agujeros oscuros, plata cincelada y oro grabado. Las sombras cayeron sobre el hogar de los elfos. Un viejo enano vivía en una cueva oscura, sus dedos se habían aficionado al oro y a la plata. Con martillo y tenazas y yunque trabajó con sus manos hasta despellejarlas, hizo monedas y collares de anillos, y pensó en comprar el poder de los reyes. Pero sus ojos estaban oscurecidos y sus oídos eran débiles y su piel amarilla sobre el viejo cráneo. Con su tenaza huesuda, de pálido resplandor, las piedras preciosas pasaban sin ser vistas. No oyó los pies, aunque la tierra temblaba, cuando el joven dragón apagó su sed y humeó el arroyo frente a su oscura puerta. Las llamas silbaban en el suelo húmedo, y murió solo en el rojo fuego. Sus huesos se volvieron cenizas en el barro caliente. Había un viejo dragón bajo la roca gris. Sus ojos rojos parpadeaban mientras yacía en soledad. Su alegría se terminó y su juventud había pasado, estaba nudoso y arrugado, y sus miembros se curvaron en los largos años que pasó encadenado a su oro. En el horno de su corazón se había apagado el fuego. Al limo de su vientre se habían adherido fuertemente las gemas, oro y plata olfateaba y la mía. Conocía el sitio del más infimo anillo bajo la sombra de su negra ala. En su dura cama pensaba en ladrones, y soñaba con alimentarse de su carne, hacer crujir sus huesos, y beber su sangre. Inclinó las orejas y respiró pesadamente. Sonó una cota de malla. No la oyó. Una voz hizo eco en la gruta profunda. Un joven guerrero de brillante espada lo desafió a defender su tesoro. Sus colmillos eran dagas, y de cuerno su piel, pero el hierro le arañó, y murió su llama. Había un viejo rey en un alto trono. Su larga barba caía sobre rodillas de hueso. Su boca ya no saboreaba la carne ni la bebida, ni sus oídos la música. Solo podía pensar en su gran cofre con la tapa tallada donde se ocultaban gemas pálidas y oro en secreta tesorería bajo el suelo oscuro. Sus fuertes puertas estaban forradas de hierro. Las espadas de sus caballeros estaban cubiertas de herrumbre, su gloria caída, su dominio derribado, sus salas vacías y sus tenadores fríos, pero el rey estaba hecho de oro élfico. No oía los cuernos en los pasos de la montaña, no olía la sangre en la hollada hierba, pero sus alas habían ardido, su reino se había perdido. En un frío pozo se arrojaron sus huesos. Hay un antiguo tesoro en una oscura roca, olvidado tras puertas que nadie puede abrir. Ningún hombre puede traspasar ese horrendo umbral. En el terraplén crece la verde hierba. Allí pastan las ovejas y vuelan las alondras, y el viento sopla desde la orilla del mar. La noche guardará el viejo tesoro, mientras la tierra aguarda y los elfos duermen. 15. La campana del mar. Caminaba junto al mar, y vilo a mí, como un rayo de luz estelar en la húmeda arena, una concha blanca como una campana. Temblando fue a parar a mi mano mojada. En mis agitados dedos pude oír como despertaba un sonido en su interior, como una boya balanceándose junto a la barra de un puerto, una llamada que sonaba sobre mares infinitos, ahora lejana y débil. Entonces vi un bote flotando en silencio en la marea nocturna, vacío y gris. Es muy tarde. ¿Por qué esperar? Salté a bordo y grité, Llévame lejos. Me llevó lejos, húmedo de rocío, envuelto por la niebla, herido por el sueño, a una playa extraña, en una tierra extraña. En el crepúsculo más allá del abismo oí una campana balancearse en la marejada, sonando, sonando, mientras rugían los rompientes en los ocultos dientes de un peligroso arrecife y llegué por fin a una extensa orilla. Blanca centeallaba y el mar hervía con estrellas espejeantes en una red de plata. Riscos de piedra pálidos como huesos en la espuma lunar lanzaban destellos de humedad. Arena brillante se deslizaba por mi mano, polvo de perlas y joyas pulverizadas, carácolas de ópalo, rosas de coral, flautas verdes de amatista. Pero bajo el alero de los riscos se abrían lóbregas cuevas, con cortinas de maleza, oscuras y grises. Un aire frío agitó mis cabellos, y la luz se desvaneció, mientras yo me alejaba. Un verde riachuelo bajaba la colina, bebí sus aguas para alivio de mi corazón. Subí su escalera, hasta un hermoso país de eterna vigilia, lejos del mar, salté por los prados de sombras palpitantes. Allí yacían flores como estrellas caídas, y en un estanque azul, frío y vidrioso, nenúfares como lunas flotantes. Los alisos dormían, y los sauces lloraban junto a un lento río de hierbas onduladas. Espadas de lirio guardaban los vados, y verdes lanzas y flechas de caña. El eco de una canción sonó toda la tarde abajo en el valle. Muchas cosas corrían aquí y allá. Liebres blancas como la nieve, ratones que surgían de agujeros. Polillas aladas con ojos brillantes. En una tensa quietud los tejones miraban fijamente desde oscuras puertas. Oí canciones allí, música en el aire, pies apresurados en el verde suelo. Pero a donde quiera que fuese ocurría lo mismo. Los pies huían, y todo quedaba tranquilo. Nunca un saludo, solo las fogaces cañas, las voces, y cuernos en la colina. De hojas de río y gavillas de juncos me hice una capa de verde enjollado, una larga vara, y un dorado estandarte. Mis ojos brillaban como brillan las estrellas. De flores coronado me subía un montículo, y de modo penetrante, como el canto del gallo grité orgullosamente. ¿Por qué os ocultáis? ¿Por qué nadie habla, a dónde quiera que voy? Aquí estoy ahora, señor de esta tierra, con mi espada de lirio y mi maza de caña. Contestada mi llamada. Venid todos. Habladme con palabras. Mostradme vuestras caras. Llegó una nube negra como una mortaja nocturna, fui a tientas como un oscuro topo, caí al suelo, mis manos se arrastraban con los ojos ciegos y la espalda doblada. Subí a un árbol. Se alzaba silencioso con las hojas muertas. Desnudas estaban sus ramas. Allí debí sentarme, dejando vagar mi ingenio, mientras los búhos roncaban en su eco hogar. Me quedé allí un día y un año. Los escarabajos golpeaban las ramas putrefactas, las arañas tejían, en el musgo levantaban vejines que asomaban en mis rodillas. Finalmente llegó la luz en mi larga noche, y vi cómo mi cabello colgaba gris. Aunque esté encorvado, debo encontrar el mar. Me he perdido, y no conozco el camino, pero partiré. Entonces tropecé, la sombra cayó sobre mí como un murciélago cazador, en mis oídos sopló un viento errante, e intenté cubrirme con ropas andrajosas. Mis manos estaban rotas, mis rodillas cansadas, y los años pesaban sobre mi espalda, cuando la lluvia en mi cara trajo un sabor salado, y pude oler el aroma de los pecios del mar. Los pájaros llegaron navegando, aullando, lamentándose, oí voces en frías cuevas, focas ladrando, el gruñido de las rocas, y el mugir de las rocas en los acantilados. El invierno pasó veloz. Me sumergí en la niebla, llevé mis años hasta el fin del mundo. La nieve estaba en el aire, el hielo en mis cabellos, la oscuridad se extendía en la última orilla. El barco aún esperaba a flote, llevado por la corriente, sacudiendo la proa cansado yacía en él, mientras me llevaba, saltando las olas, cruzando los mares, pasando junto a viejos cascos, repletos de gaviotas y grandes buques repletos de luz, que llegaban a puerto, oscuros como cuervos, silenciosos como la nieve, en la noche profunda. Las casas estaban cerradas, el viento sigiloso las rodeaba, las calles estaban vacías. Me senté junto a una puerta, y donde una suave lluvia cayó en un desagüe arrojé todo cuanto llevaba. En mi apretada mano algunos granos de arena, y una concha marina silenciosa y muerta. Nunca escuchará a mi oído el sonido de esa campana, ni hallarán mis pies aquella orilla nunca más, ya que en una callejuela triste, en un callejón ciego, o en una larga calle camino furioso. Me hablo a mí mismo. Porque siguen sin hablar, aquellos a quienes encuentro. 16. El último barco. Firiel miró afuera cuando el reloj dio a las 3. La noche gris se iba. En la lejanía un gallo dorado cantaba, claro y penetrante. Eran oscuros los árboles, y pálido el amanecer, los pájaros, ya despiertos, piaban, soplaba un viento frío y delicado que hacía crujir las oscuras ramas. Ella contempló el resplandor creciente en la ventana, hasta que la intensa luz centelleó en la tierra y en las hojas. Abajo, en la hierba brillaba el rocío gris. Sus blancos pies se deslizaron por el suelo, bajaron la escalera, avanzaron danzando por la hierba, salpicados de rocío. Su vestido llevaba joyas en el borde, mientras ella corría hacia el río, y se inclinaba sobre una raíz de sauce, y contemplaba el temblor del agua. Un martín pescador se zambulló como una piedra descendiendo en un relámpago azul, las cañas dobladas volaron suavemente, hojas de lila se desparramaron. Una música repentina llegó a ella, mientras permanecía allí centelleando con el cabello suelto en el fuego de la mañana flotando en su espalda. Sonaban arpas allí, y se rasgaban arpas, y se oía sonido de canciones, voces como viento, sutiles y jóvenes y campanas lejanas repicando. Un buque con pico y remos dorados y blancos maderos llegó deslizándose. Cisnes navegaban ante él, guiando su alta proa. Hermosa gente de elfines se remaban, vestidos de plata gris, y ella vio a tres coronados que allí se erguían con los brillantes cabellos flotando al viento. Con arpas en la mano cantaron su canción balanceando lentamente los remos. Verde es la tierra, largas las hojas, y los pájaros cantan. Más de un día de dorado amanecer iluminará esta tierra, más de una flor se desplegará, mientras los campos de maíz se vuelven blancos. ¿A dónde os dirigís, hermosos barqueros, os río abajo? Al crepúsculo y al secreto cubil oculto en el gran bosque? ¿A islas del norte y a orillas de piedra con poderosos cisnes volando, para morar solitarios junto a las frías olas, donde se lamentan las gaviotas? No. Contestaron, muy lejos viajamos por el último camino, dejando los puertos grises occidentales, haciendo frente a los mares sombríos, volvemos al hogar de los elfos, donde crece el árbol blanco, y la estrella brilla sobre la espuma que fluye en la última orilla. Decimos adiós a los campos mortales de la tierra media abandonada. En el hogar de los elfos, una clara campana se agita en la alta torre. Aquí la hierba se marchita y cae en las hojas, el sol y la luna se apagan, y hemos oído la lejana llamada que nos ordena viajar hasta allá. Los remos se detuvieron. Ellos dieron la vuelta. Escuchas la llamada, doncella de la tierra. Firiel. Firiel. Gritaron. Nuestro barco no está al completo, solo a uno más podemos llevar. Ven. Porque tus días pasan veloces. Ven, doncella de la tierra, élfica belleza. Presta atención a nuestra última llamada. Firiel miró desde la orilla, dio un audaz paso, hundió profundamente su pie en el barro y se detuvo mirando fijamente. Con lentitud el buque élfico se alejaba susurrando a través del agua. No puedo venir. La oyeron gritar. Nací, hija de la tierra. No brillaban joyas en su toga, mientras volvía del prado bajo el techo y la puerta oscura, bajo la sombra de la casa. Se quitó su blusón marrón rojizo, trenzó su largo cabello, y volvió a su labor. Pronto se desvaneció la luz del sol. Los años aún pasan veloces en los siete ríos. Pasan las nubes, brilla el sol, tiemblan las cañas y los sauces en la mañana y la tarde, pero nunca más los barcos que van al occidente han navegado en aguas mortales, como antes, y su canción se ha apagado. Fin de Tom Bombadil